Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Յիսնակի հինգերորդ կիրակին է։ Յիսնակը, ինչպէս բացատրած եմ ձեզի, այն ժամանակաշրջանն է, որով իւրաքանչիւր քրիստոնեայ մարդ ինքզինք պէտք է պատրաստէ, որպէսզի իր սրտին մէջ, իր հոգիին մէջ դիմաւորէ տիեզերքի Արարիչը՝ Յիսուս Քրիստոսը։ Մարմնացեալ Բանը, Մեսիան, մեր Տէրն ու Փրկիչը, մեր մեղքերուն համար ծնաւ, խաչուեցաւ, թաղուեցաւ, յարութիւն առաւ։ Ամէն անգամ որ, սիրելիներ, իր ծննդեան, իր մահուան, յարութեան տօնը կը կատարենք, անիկա նաեւ մեր հոգեւոր վերածննդեան տօնն է։ Եւ այսօր բոլոր ազգերը ու յատկապէս մեր ազգի զաւակները կարիք ունին Տիրոջմով վերանորոգուելու, որպէսզի, սիրելիներ, դուրս գանք մեղաւոր մեր այս վիճակէն, ապրինք աստուածահաճոյ կեանքով եւ մեր սիրտը բանանք Տիրոջ դիմաց, մեր հայրենիք բանանք Տիրոջ դիմաց, որպէսզի Տէրը կրկին ծնի եւ այնտեղ բերէ իր խաղաղութիւնը, իր սէրը, իր խոնարհութիւնը, իր հեզութիւնը։ Սուրբերը, որոնք ապրեցան, սիրելիներ, այս խաղաղութեամբ ապրեցան, իրենց անձերը խոնարհեցուցին եւ հեզ կեանքով ապրեցան։ Ամէն կիրակի ձեզի կ'երգեմ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ շարականներէն մին։ Այսօր ձեզի պիտի երգեմ Սուրբ Ստեփանոսի նուիրուած Ճաշու շարականը։ Սուրբ Ստեփանոսի տօնը, սիրելիներ, մենք մշտապէս կը տօնենք դեկտեմբերի վերջին շաբաթը, եւ քանի որ քանի մը օրէն մենք պիտի տօնենք իր յիշատակը, ուզեցի երգել իրեն նուիրուած այս շարականը։ Սուրբ Ստեփանոսի մասին, սիրելիներ, մենք կը կարդանք Գործք Առաքելոց գրքի 6-րդ գլխու 8-րդ համարէն սկսեալ եւ մինչեւ անոր նահատակութիւնը, Գործք Առաքելոց գրքի 8-րդ գլխու առաջին համարը։ Առաքեալները ուզեցին ժողովուրդէն եօթը տղամարդիկ ընտրել, որոնք սարկաւագ պիտի ձեռնադրուէին եւ ստանձնէին աղքատներու խնամքը եւ ճաշերու բաշխումը։ Ստեփանոսը այդ եօթը սարկաւագներէն մէկն էր։ Եւ իր մասին Սուրբ Գիրքը կը վկայէ, թէ անիկա լեցուն էր Սուրբ Հոգիին շնորհքներով եւ Աստուծոյ զօրութեամբ։ Եւ հեղինակութեամբ կը խօսէր Աստուծոյ սուրբ խօսքերը, ինչպէս նաեւ Տիրոջմէ հրաշագործելու եւ նշաններ կատարելու կարողութիւն ու շնորհքը ստացած էր։ Ոչ ոք հրեաներէն կրնար յաղթել անոր։ Անիկա այնպիսի երկնային իմաստութեամբ լեցուն էր, որով անվախօրէն ճշմարտութիւնը կը քարոզէր։ Եւ Սուրբ Ստեփանոսի քարոզած ճշմարտութիւնը, սիրելիներ, անձնական ճշմարտութիւն մը չէր, այլ ատիկա կը քարոզէր Տէր Յիսուս Քրիստոսի ճշմարիտ Աստուածորդի, ճշմարիտ Մեսիան ըլլալու մասին, վկայութիւններ կը բերէր Հին Կտակարանի բոլոր մարգարէներէն, թէ ինչպէս բոլորն ալ կը վկայէին Մեսիային գալու մասին։ Եւ երբ օր մը զինք հրեաները ատեան բերին կատաղած, ու անոր դէմքին նայեցան, անոր դէմքը հրեշտականման էր։ Անիկա արդար էր, որովհետեւ Աստուծոյ սուրբ խօսքերը կ'ապրէր ու կը քարոզէր։ Անիկա Աստուծոյ շնորհքով լեցուն էր եւ կ'ուզէր, որ մարդիկ զԱստուած ճանչնային։ Եւ երբ իր քարոզած ժամանակ աչքերը երկինք բարձրացուց, տեսաւ երկինքը բացուած եւ մարդու որդին՝ Յիսուս Քրիստոսը, Հայր Աստուծոյ աջ կողմը կանգնած։ կանգնած էր Տէրը, որովհետեւ ահա շուտով պիտի դիմաւորէր երկինք իրեն սիրելի աշակերտը՝ Ստեփանոսի հոգին։ Եւ Ստեփանոս ըսաւ. «Ահա, կը տեսնեմ մարդու որդին Հօր աջ կողմը կանգնած»։ Այս խօսքին վրայ հրեաները իրենց ականջները փակեցին, հայհոյիչ կոչեցին Սուրբ Ստեփանոսը, իրենց վերարկուները պատռեցին ու ապա զինք քաղաքէն դուրս հանելով քարկոծեցին։ Սուրբ Ստեփանոս այդ նահատակութեան ժամանակ անգամ Տիրոջ ըսաւ Յիսուս Քրիստոսի խօսքին եւ կեանքին օրինակով. «Տէր, մեղք մի համարեր անոնց, որովհետեւ չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Եւ ըսաւ. «Տէր, ձեռքերուդ մէջ կը յանձնեմ հոգիս»։ Եւ այդպիսով Սուրբ Ստեփանոս նահատակուեցաւ ու դարձաւ առաջին նահատակը քրիստոնէական եկեղեցւոյ։ Սուրբ Ստեփանոսի նուիրուած սքանչելի շարական կայ, սիրելիներ, ամբողջ կանոն մը՝ օրհնութեան, հարց, մեծասցուցէ, ողորմեա, Տէր յերկնից, ճաշու, մանկունք, եւ այս շարականները գրած են Սուրբ Յովհան Օձնեցին եւ Սուրբ Ներսէս Շնորհալին։ Այսօրուան շարականը, որ ձեզի պիտի երգեմ, ճաշու շարականն է, թակէն եղանակով, մեր եկեղեցւոյ մէջ ութը ձայներ կան, թակէնը վերջին ձայնն է։ Եւ այս շարականը գրած է Սուրբ Յովհան Օձնեցի։ Սուրբ Յովհան Օձնեցին ծնած է Օձուն գիւղի մէջ, սիրելիներ, Տաշիրի Օձուն գիւղի մէջ, Տաշիր գաւառի, անյայտ թուականին, բայց վախճանած է 728 թուականին։ Անիկա թաղուած է եկեղեցւոյ բակին մէջ։ Նաեւ, սիրելիներ, ըսեմ, որ ինք Ամենայն Հայոց Կաթողիկոս եղած է 717 թուականէն մինչեւ 728 թուական։ Գիտնական, իմաստասէր, շարականագիր, սքանչելի կաթողիկոս եղած է։ Այս շարականը, սիրելիներ, կ'ուզեմ նախ հետեւեալն ալ ըսել եւ ապա թարգմանել ու երգել։ Այն սարկաւագներուն, այն դպիրներուն, որոնք կը հետեւին, եւ նաեւ քահանայ եղբայրներուն եւ վարդապետներուն, որոնք կը հետեւին, սիրելիներ, այս ամէնօրեայ, ուրեմն, հոգեւոր նախաճաշներուն, եւ հաւատացեալներուն ալ առ ի տեղեկութիւն կ'ուզեմ ըսել, որ իւրաքանչիւր շարական մեր եկեղեցւոյ մէջ, եթէ օրհնութեան շարական է, օրհնութեան բանալին կ'երգուի։ Եթէ Տէր յերկնից է, Տէր յերկնիցի բանալին կ'երգուի։ Եթէ ողորմեա է, ողորմեայի բանալին կ'երգուի։ Ճաշու եւ բոլորի ժամանակն ալ իրենց յատուկ բանալիներ ունին եւ բառեր ունին։ Ճաշու շարականի պարագային երեք տարբեր խօսքեր ունին, սիրելիներ։ Եթէ Տիրոջ նուիրուած է, Յիսուս Քրիստոսի նուիրուած են շարականները, ճաշու շարականները, ապա կ'ըսուի. «Տէր թագաւորեաց վայելչութիւնը զգեցաւ», այսինքն՝ Տէրը փառքով վայելչութիւն հագաւ։ Եւ այս խօսքը կու գայ 93-րդ Սաղմոսի առաջին համարէն, կամ նաեւ 104-րդ Սաղմոսի 2 եւ 3 համարներէն։ Եթէ Աստուածածնի նուիրուած է, ապա, սիրելիներ, Աստուածածնի խօսքը, որ ըսաւ մեծացուսցէն, այդ խօսքի, ուրեմն, մէջբերումն է, որ առնուած է Ղուկասու Աւետարանի առաջին գլխու 46 եւ 47 համարներէն, ուր Աստուածամայրը կ'ըսէ. «Մեծացուսցէ անձն իմ զՏէր եւ ցնծասցէ հոգի իմ Աստուած փրկիչ իմ»։ Այսինքն, իմ անձս պիտի մեծարէ, գովաբանէ Տէրը, իմ փրկիչս, Աստուածս։ Իսկ եթէ սուրբի նուիրուած է, ապա, սիրելիներ, 116-րդ Սաղմոսի առաջին համարն է, որ կ'ըսուի. «Սիրեցի զի լուիցէ Տէր զձայն աղօթից իմոց», այսինքն՝ սիրեցի Տէրը, որովհետեւ լսեց իմ աղօթքս։ Եւ քանի որ այսօր Սուրբ Ստեփանոսի տօնն է, տօնին, ուրեմն, երգը պիտի երգեմ, հետեւաբար միշտ սուրբերուն համար կ'ըսուի. «Սիրեցի զիլիվիցէ, Տէր, զձայն աղօթից իմոց»։ Այժմ կը թարգմանեմ երեք տուներէ բաղկացած այս տունը։ Ուրեմն ճաշու շարականները յիշեցէք, որ մշտապէս կ'երգուին պատարագի ընթացքի երգուող Սուրբ Աստուածէն անմիջապէս առաջ։ Այսօր Աստուծոյ եկեղեցին կը ցնծայ, քու յիշատակդ վայելչապէս տօնելով, ով Սուրբ Ստեփանոս, վկաներու մէջ մեծ եւ պատուական անուանի, աղաչէ Աստուծոյ, որ մեզի անվախճան կեանք շնորհէ։ Ամբողջ աշխարհի բարիներու նախաշաւիղ, ճամբայ բացող, եւ լուսազարդ ճամբաներու ժառանգորդ եղար, ով Սուրբ Ստեփանոս, վկաներու մէջ մեծ եւ պատուական անուանի, աղաչէ Աստուծոյ, որ մեզի անվախճան կեանք շնորհէ։ Աստուծոյ Որդին երկնքի մէջ Հօր փառքով տեսնելով, Սուրբ Հոգիի աստուածային զէնքով զինուեցար, ով Սուրբ Ստեփանոս, վկաներու մէջ մեծ եւ պատուական անուանի, աղաչէ Աստուծոյ, որ մեզի անվախճան կեանք շնորհէ։ Ամէն։ Այժմ կ'երգեմ, սիրելիներ, ճաշու այս շարականը, սորվեցէք, յատկապէս եկեղեցւոյ ծառայողներ, որպէսզի Սուրբ Պատարագի ընթացքին երգէք Ստեփանոսի տօնին օրը։ Սիրեցի զիլիվիցէ, Տէր, զձայն աղօթից իմոց։ Ցնծայ այսօր եկեղեցի Աստուծոյ, զքո վայելչապէս տօնէ զյիշատակս, ով Սուրբ Ստեփանոս, մեծ եւ պատուական անուանի թիւ վկայս, աղաչեա զԱստուած շնորհել մեզ զկեանս անվախճան։ Նախաշաւիղ բարեաց ամենայն աշխարհի, եւ լուսազարդ ճանապարհաց եղեր ժառանգորդ, ով Սուրբ Ստեփանոս, մեծ եւ պատուական անուանի թիւ վկայս, աղաչեա զԱստուած շնորհել մեզ զկեանս անվախճան։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Աստուածային զինու վառեցար Սուրբ Հոգւոյն, տեսանելով յերկինս հայրենի փառօք զՈրդին Աստուծոյ, ով Սուրբ Ստեփանոս, մեծ եւ պատուական անուանի թիւ վկայս, աղաչեա զԱստուած շնորհել մեզ զկեանս անվախճան։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Եւ այսպիսով, սիրելիներ, Սուրբ Աստուածը կ'երգուի ու կը շարունակուի պատարագը։ Սիրելիներ, Սուրբ Ստեփանոսի տօնը նաեւ սարկաւագներու տօնն է։ Սուրբ Ստեփանոսը սարկաւագներու օրինակն է։ Կը շնորհաւորեմ սրտանց սարկաւագ բոլոր եղբայրները եւ կ'աղօթեմ, որ բոլորն ալ Սուրբ Ստեփանոսի ապրած կեանքի օրինակով ապրին, սրբութեամբ ապրին, թէ եկեղեցւոյ մէջ, թէ դուրսը, Աստուծոյ շնորհքներով լեցուին, իմաստութեամբ լեցուին եւ կարողանան, սիրելիներ, ուղղափառ վարդապետութիւնը պաշտպանել աղանդաւորներու դիմաց եւ իրենց ընտանիքներու մէջ սրբութիւնը ճառագայթէ, որովհետեւ սարկաւագը նաեւ օրինակ է այլոց։ Եւ նաեւ կը շնորհաւորեմ բոլոր անոնք, որոնք Ստեփան, Սթիվ անունը կը կրեն։ Աստուած շնորհքներով ու սրբութեամբ օրհնէ զանոնք եւ մեզ ալ, սիրելիներ, շնորհէ անսպառ զօրութիւնը Տիրոջ։ Բոլոր ծառայողներուն տօնն է, հետեւաբար, սրբութեամբ ծառայենք Սուրբ Սեղանին, եկեղեցւոյ, որպէսզի մեր կեանքերով Տէրը փառաւորուի։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։